Assalamualaikum. Hai, ini daun saga. Mama Titi mau bikin obat batuk untuk anak-anak yang kebetulan lagi pada batil. Ini daun saga dari kakak dibawain, dia punya banyak. Saya minta. Dan biasanya saya pakainya tuh ganjil ya, kayak gini. Saya pakai 17 daun saga untuk 3 anak. Anak-anaknya batuk semua dan suami juga batuk. Saya juga nanti minum sedikit. Oke, cukup 17. Nanti ini kita tumbuk semua. Setelah tumbuk, ada airnya. Kita kasih air matang sedikit. Ini kita cuci dulu pakai air matang. Setelah itu lalu kita peres jadi 5 sendok. Satu orang 1 sendok makan. Ini sudah dicuci bersih ya, pakai air matang. Terus kemudian kita gini-giniin semuanya. Setelah itu baru bisa mulai ditumbuk. Saya biasanya numbuknya pakai sendok makan. Setelah dibuang batangnya kayak gini, terus kita tumbuk-tumbuk ini sampai halus ya. Ini kalau udah mulai kelihatan berair-berair gini, nggak apa-apa, berarti kita kasih tambahin air aja ya. Airnya nggak usah banyak-banyak, berat, kasih 2 aja, 1 sendok kayak gini. Bisa boleh deh, yang ganjil lebih afdol. Nggak usah kayak ganjil. Ini kita plus gini sampai hijau-hijaunya kelihatan gini. Terus saat minumnya nanti disaring dulu ya, supaya tinggal airnya aja nih, air hijau seperti ini aja. Nah, ini airnya jadinya kayak gini, nanti airnya aja yang kita kasih ke anak-anak. Ini kalau udah kayak gini kita saring ya, nih ke sini. Ini bisa kita tumbuk-tumbuk lagi, terus kasih air lagi sampai nanti ininya tuh bisa bening banget, nggak hijau kayak gini. Itu memaksimalkan khasiat si saganya ini sendiri. Ini bisa kita tumbuk, kita kasih air lagi, bening lagi, kita tuang kayak gini lagi. Ini kayak gini, tuh masih hijau lagi kan, di terus gini dituang lagi, pokoknya sampai hijau-hijaunya benar-benar maksimal kita ambil. Saya mau bazir kalau masih banyak, karena ini masih ada obatnya, masih ada saganya, masih berkhasiat. Ini hasilnya udah kayak gini ya, ini udah putih, tadi udah saya peres sampai terakhir, sampai air hijau-hijaunya udah semua masuk ke dalam gelas. Dan nanti jadinya ini siap dikasih ke anak obatnya. Ini obat batuk daun saga, obat alami. Selamat mencoba. Minum. Manis nggak? Nah, coba lagi. Nah, lagi. Nah, lagi. Itu kan karena rasanya manis banget. Sekarang kakaknya. Oh lagi, nanti ya kakak dulu ya. Pegang. Ini mana sendoknya? Enak? Mana? Nggak apa? Beda lagi. Ini bayi dari kecil nggak pernah minum obat batuk, selalu minumnya daun saga. Lihat, sampai gede pun dia masih doyan nih, dia bikin minum ya. Oke, sekian daun saga obat alami, obat batuk herbal. Sampai ketemu di video selanjutnya. Dadah.